And to my amazing Facebookers, good morning, happy weekend. My name is Amori Patience Iziengbua, and today I'm your host. Right now, I'm live streaming on three pages, or let me say my two pages, Easy Concept and Amori Patience Easy. Then I'm live streaming on my YouTube channel at the same time. So feel free, guys, to share, comment, like, support us with stars or support us with super chats on YouTube, stars on Facebook. Let's discuss. Let's discuss what is happening on Facebook Street. Facebook Street has been hot. Oh, I say this our breakfast gist. Eh? My breakfast is, I'm drinking tea. Good morning, Omo. Good morning, Happy. Drinking tea and I'm having some biscuits. Some biscuits. Some biscuits. Tracy, good morning. Hope una sleep well, oh. Why are you? Good morning, darling. Jojo Larissa. Ah, you have a very pretty name. Good morning. Who's going to be the first to comment on Easy Concept? So, well, guys. Good morning, Patience. Good morning, Idehe. Ekinado. That's nice. Ebony Pepper them. Yeah, I got a message. After this live stream, I will unblock you. I'm so sorry. That will work with. I'm so, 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 so sorry. Please don't be angry with me. And the first to comment on Easy Concept is Serena. Serena, good morning. And Ebony Glory, good morning, sis. So, guys, Facebook has been very hot this week. In fact, me joined the hotness. Because some of you actually don't know what is going on. The Facebook street has been very hot and with too many lies. Hot with too many lies. Too many bingos on the street. Hello, my sis. Good morning, darling. Good morning, sis. Gloria Osaikato, aka Classic Gloria, the only classic one. Every other classic one na counterfeit. Miss Fitness, I see you, darling. Good morning, Ebun. I see you. Good morning, Ebun. Good morning, Osaige, and good morning to my YouTubers as well. I love you all so much. You know that. So, guys, the street of Facebook. Nosa, good morning. Good morning, David Best. Ah, street of Facebook has been so hot this week. We are going to summarize everything that happened this week. We're going to summarize it with no lies, no lies, and with truthfulness. This my head don hold. I go lose am today. Una no vex. Sandy K, good morning, sis. I go lose am. If person dey busy to lose hair for Europe, hair na problem. Na make I wan go cut the hair, but my Sharon, my mom, Classic Laura, they no gree. We too cast Facebook yesterday. Ebony people, they say we too cast Facebook yesterday. Ebony Glory don shift on this side. Ah, we are live streaming both. Now the name Classic, they pain, they give them headache. Good morning, Kiara, Chiara Solomon, or, no, Cherry, Cherry Saloba Nibungbe. Vicky, good morning. So, guys, let's summarize it from the very beginning. You know wetin I no like for First Spring TV. I see you, sis Adesuwa. Good morning. Triple G Edes. Good morning. Let's summarize it. You know say our breakfast show dey always dey sweet. If you ask me questions, I answer. So it's time for question and answer. You can ask me any questions, I answer. Abies, good morning. Abies, good morning. I answer you. Ask me questions that led that questions wey surround wetin happen this week, and I will answer you with truth. With truth, I will answer you with truth, honesty, and everything. You know, in this life, the cheapest thing to the smallest thing for life na honesty. You know, it's small, oh, but at the same time, e dey very, very big. You know why? So many people, they lack honesty. Good morning, Mercy. Good morning, Mama Osasu. Hey, Osasu, Koje, Koje, Koje Nogi. Agbons Joy, good morning, bro. Good morning, Nwagwe. Good morning, Prince Uwa, Uwa Wilson. Omo again. You know wetin? You know why be say many of us come see so many presenters, we come see them finish. So many of them, oh, na few ones, well, now we never see finish because they are not honest. Emi na say, ooh, with oge, oge, oge. I will tell them, they say, who do they honest? But many of them are not honest. Many of them, they feel say, easy, I no dey see the Vicky Gold again for your live stream. I hope she's fine. Yeah, she's fine. Me, myself, I no dey see her, but I dey see her for my normal Facebook. She's fine. She's okay. Shaggy, good morning. Enora Ogbede, good morning. I will reach out today. Thank you, Sandy K, for wetin you just talk. So Lovett is coming with the first question. Okay, easy. Why Agbo just insult himself like small pikin yesterday? Jesus, Agbo should be dealt with. His own is too much. Insulting his wife and himself, like say, you know why? Now wey dey watch them, now wey dey give them views, now dey make them dey get power. You know say for this whole issue, so wetin dey pain them be say na the way those two people take dey progress. So they are so pained. Now that pain na make Agbo come out yesterday, come dey insult himself and his wife. So all those insults, na himself and his wife na him dey insult. Emmanuela Godwin, good morning. Good morning, Benny. Benny or Denny? Denny, good morning. Tracy. So I don't know, Lovett, did I answer your question? They are so pained. They see the way that they go, their life dey sweet. So, and I love those ones. They no get their time because they be professionals. They be celebrity. So they no get their time. Me, like, you see my friend Sharon talk am yesterday. Thank you so much, Favor. Like my friend talk am yesterday, she say, Izzy na blogger. Izzy get right to talk. Many of una no know me for film. I no dey act. I no be actress. I no dey sing. So I get right to my voice. I'm an activist. I'm a blogger. I speak for the voiceless. That's my job right from time. Mercy, you are good morning. Good morning, sis. God bless you. Thank you for coming. So it's my job. They no fit drive me enter inside house because na my job. Before they came, I was here. I've been here. I've been doing this work. No, no use that name. The bingo own. Yesterday we already gave her a name, bingo. So the bingo own. Yeah, she's seeking attention, classic Laura. So we're not going to give her that attention. So she should keep backing. Why Kita? Kita never come. Tọgbọkọ akẹ́kàn o. Ẹ̀rí mẹ́tì kẹ́tì náyà fi hàn wá e. Kita never come. Tọgbọkọ akẹ́kàn o. Ẹ̀rí mẹ́tì kẹ́tì náyà fi hàn wá e. At all, Ebony Pepper now, I want 10,000 there. Now they get, now they be Mark Zuckerberg. Classic Laura, I want sing am for you again. Edit that your comments. Put bingo. Ekita never come. Tọgbọkọ, Lovett here, where they want need to. You dey see now that one you want deal with person wey wan almost wey no dey okay. Where better one go? Where my go anything? When I forget those one wey dey talk say you need to deal with. Wetin you wan deal with am for? Need to deal with am. Wetin you want to that one? So somebody like you still dey believe that one, still dey listen to that one. That means you sef no get work. You go just sit down dey watch am. Wetin you dey watch am for? Ayegeni ke Malakies. Ekita never come. Tọgbọkọ akẹ́kàn o. Ẹ̀rí mẹ́tì kẹ́tì náyà fi hàn wá e. Thank you, Vicky. Mwah, Bacho. Mwah, Vicky. Ah, I like people like Vicky. Mwah, Vicky, I give you kisses. Say, big sister, Gloria. Okay, you're talking to Gloria. Okay. Glorious morning, Roland. Mwah, kisses. Olivia Gold, you dey dance. My voice too sweet. Oh, good morning, Pat. You understand? Ekita never come. Tọgbọkọ akẹ́kàn o. Ẹ̀rí mẹ́tì kẹ́tì náyà fi hàn wá e. If you want, if they really want to talk, so they get power. Like me now, I go Nigeria last year twice. This year I dey go Nigeria also. See, I look like, yeah, I'm like that. Oh, I no dey put something for my mind. I dey sleep like baby. Ask Sharon, Sharon go tell you. That January saga, yeah, why saga you have Sharon wey you dey sleep? Oh, if you say dem know say you dey sleep like baby, dem for no dey follow you dey do saga. And I say dem no know now. How dem want to know say I dey sleep like baby. PZ has promoted lots of actors and producers. Leave them, make dem dey talk, my sister. Hey, somebody don give me 75 stars this morning. Who dey? Thank you so much, Esther Holiness. Ewe, Weseje Nogie. If you are a girl, if you are a man, I don't know. Thank you so much for the 75 stars. Awe so no we now. Awe se legbe me. And I say yesterday, I dey show na receipt. Yeki, God send, good morning. Osage say, Easy, please don't give that useless Ekita, useless bingo, any attention. Definitely, she isn't worth it. She must explain to us what happened to her mother under the cashew tree. You see, all of them. Favor said, good morning. Favor, good morning. Etiosa said, if you notice when you give her bone yesterday, she come rest yesterday. Ah, yes. We gave her bone to eat. No say bingo. I say bingo. I say, no say we gave her bone to eat. And a bone, no mama you because I come out, well, mama come, a bone in the hook you. Ona mio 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 mama metin bi o. I attention on ni. On the man say. Ona reach Manuela say, my Ogbe big sister, I love you. I love you too, darling. Thank you so much for your love and support. God will bless you. Wetin concern the oracle of Edo music and the only princess of Edo music for their matter. I don't know for them. Now they all dey pain them for body. They pain them now. And e go pain them. Then those one never even start to dey progress. More progress are coming. More updates are coming. E go pain them. They dey inside their dirty parlor, they talk for them. Emmanuel Ekwe. And mama pants still dey on top of cashew tree. I don't understand why you people call those idiots presenters. That's what they are doing. That's what they call themselves. That's why we're calling them like that. No question from Easy Concept. All of my just dey look now. They ask question. YouTubers, what's up? Good morning. Please, Easy, talk about Obedient. It's not time to talk about Obedient. Obedient, time go dey to talk about Obedient. Not now. Because Nigerians, they forget. Election never, when election, when dey hot, we dey talk about am. That time, we dey tell them, me go even dey house. I will do my work mainly for house, on the social media. I have big boobs with this one. If you were very no. Okay, so yesterday night, Agbo faint after he really they never dey faint, they don dey faint, they come. Easy, block this one. Now those Arab people, okay. I don block am, sis. Thank you. Hey, you are welcome. Okay, say just wake up. Okay. Roku, okay, merci. I don block that person. From my amazing YouTubers, good morning. Angela, Angela baby, Angela sweetie, good morning. Okay, guys, please give me thumbs up, give me likes, thumbs up, give me thumbs up because you people are watching. I'm not seeing the likes. So, guys, good morning. Welcome to my breakfast show. On this breakfast show, we are very sincere. We read comments, we answer to comments, we answer questions and answer questions, and we give answer. You ask the question and I give you the answer. So my question is, I don't understand this, Lovett. Lovett, I will block you. I will block you. I don't understand you. You think everybody have time for people who are already half gone? Loveth, I'll block you. Stop asking me stupid questions. She's not going to answer anybody. Even if she want to deal with anybody, she will deal with them quietly without them knowing. Eba, eba, wa gbera. Who be the first wife? Abeg, gist me, Miss Nelly. Tafia, this one na Tafia, Tafia show. Ema gbera, see, you don't behave like people like that. You don't behave like them. Ah. Wait, what, man? Because person na mumu, you sort of can't be mumu. No, you must use sense. You must use sense with people like that. I go follow you, go anywhere you go. Thank you so much, Angela. God go bless you. See the gboza for Angela. Gboza, gboza, gboza. Angela, you be correct person. Angela, my YouTube connect. Really? Who now? Miss Nelly, give us gist. Imado, we live video now. Imado gist. Abeg o, for those that are just coming, you can please share my post, comments, give me likes. You can support me with stars and on Facebook, and you can support me with super chat on YouTube. Prettily, prettily. Who una see yesterday? Okome, wa typhoon ya, lori eni emele o. Who una see yesterday? Lori eni emele o. Lori eni emele o. I dey use them, I dey give the injection, better injection, Angela. Really? Ah, that's nice. Maybe she wan come help them sell tickets now. You can never tell. Thank you, Serena. Then maybe they bring her to come pepper us. Easy, abeg, first calm down. Yes, now they calm down now. They calm down. We are enjoying ourselves. Really? That's nice. That's nice. Maybe she came to join them to sell ticket. I'll say, "Yana Lassa." We dey push them, they dey enter debt. We dey push them, they dey enter debt. I wan land for Germany, make I see the people man go dey still dey. Ah, una dey get gist, cha? Commenters, commenters, oh yeah, oh yeah. Commenters, oh yeah, oh yeah. Commenters, commenters association, association. Oga Wahin. Gloria Ekato, oh, we je memere ne easy concept, oh, wa we say, oh, na we dey here, na we dey run am. Osaya me, mwah, Brown, mwah, Brown Bella, I greet you. So, first I don land for Germany. Maybe one come help them sell ticket now. They wan come pepper us. We dey give them silent injection. My people, see, the only way to beat people is to beat them with truth. Suffering and smiling. We never know, Sha Annabelle. We don't know. Maybe she came for her own business. No, excuse me, oh. Good morning, Constance, Constance. Mama, Koje Noge. To all of una wey senior me, waya like san o. Waya dey like it. Waya like san, only kwe vanity. Waya like san, waya dey like it. Please, I wan go my page. Okay, Violet. What do you do on your page? So, guys, I listened to this morning when I wake up. I listened to this guy. I think his name, oh, I don't know the boy, but the name of him, this thing, something or level. It was very wrong, oh. When they play one audio, say na that audio na cause problem. Not be that audio. Audio not say problem. Okay, Frank, na be name. I believe say you go get this video. I no dey here to. You were like, no, they all not say problem. They give you wrong update. Audio not say problem. Esoro song ga re gwa, o ga re ogwa, o bo. Ya bo bo gba gwa. Anyway, ga pe no den yo pa ga na pa na gwa. I no say problem. I no say problem, my brother. Our ya thing dey re-updating we. If she come to Mumu again like before, that means nobody for the family get sense. Angela, they no go talk to. Like, they want to talk to. Audio ni, de mo wa pa wa, no, that one na make talk. Audio na na agwo bogwan, ana fi ana agwo bogwan. O yagbon ya ya mo, anyway, ga pe no de. My brother, do need the inbox me, ya have your money. Happy very soon. I don't want to insult anybody. Do need the audio ni have your money. Anyway, ga pe no de. You're on the wrong side. They are not giving you the true updates. Me na wa gele Adam, yo na oge wa to akpe. Thank you. Everywhere good. My sis 16, good morning. Good morning, darling. No, Princess, good morning, darling. Okay, you need it for TikTok. Okay, no problem. I'll send it to you. Just inbox me. I'll, yeah, via gwe, via gwe. Ti ara agwo bogwan, ara agwo bogwan we shiran. O si okore en we ga pe ni oni. Anya. Ama ni weta ni ede ne fake account. Oni ne meti comment. Awa mo re nyan yere. Our own, wetin we dey call our own Benin Genevieve. Oyele, ele fake account. Ndede audio ni. Awa eni e, awa ahamobo ni e, ahamobo. See, no dey watch live before him dey watch. Na Mercy, welcome. Benin land rejects bingo. Easy. No give. Okay, I hear you. Thank you, Melissa. God bless you, Melissa. I don't know any. I don't know you laugh. When they play fake, fake audio up and down. Audio. The only Morocco wey dey inside for inside, that one dey play, dey play sort of song voice audio. They say na Ivie dey talk, and na sort of song dey talk. Let me now get any high ne. They kill like that video. Okay, I hear you, Tonya. You know, let's see. Collaborating, God forbid, oh. God forbid. That is, we gbé tẹ̀gbẹ́ rẹ̀ lónìí láwo wo zẹ́gi máa ń dógún ìwòye náà. Collaborating, me, me, collaborating, me. Ha! Ruwazia. Morning, joyful person, Cora. I say thank you. Good morning, sis. Good morning, ma. I don't know whether you senior me, oh. Okay, Queen Love, I'll send it to you. Just, I know what I go do. As soon as I get extra phone. Now three phones I take dey live stream. Now four phones now I get. Five. My other phone dey, I get five working phones. Wey one person dey talk say they buy me phone. I can't dey cry. I was happy. Na tears of joy. It's not easy for people to remember you on your birthday. You understand? Na tears of joy. So I was so happy and I'm so grateful. It's not easy. If not be that one, I no go get five. I for still get four. But now, I fit even live stream with four pages. Eboede. Good morning. Thank you so much, Iponwosa, for the 200 stars. Good morning, Duncan. Good morning, my beautiful sister. The Lord is your strength. Amen. Thank you. Thank you so much. So, sis is fine. Okay. Thank you, sis. So, many of them are wrong. They're actually bringing some audios that don't really make sense. Audios wey be say, for those of una wey need that audio of the wetin really caused the problem. Thank you so much, Angela. Mwah! It's everything about Izzy na 100 over 100. Hey! Organo, Angela don dey whine me this morning. Okay, for those of una wey need, okay, thank you, thank you, thank you, my bra. Yesterday, after we finish our live stream, wey we take do that audio, whatever, I come port to my brother Enogie own. I come port to Enogie own. As I come port to Enogie own, wetin my ear hear yesterday, e shock me. Una know say that January, before I port to Enogie, I wan play the audio wey go make us talk this morning. So, Enogie actually, after that, una know say that January, December, that December, January saga wey happen. So, Izzy, my question for you is, know the problem is going on on social media. What do you want Esther to do? Ah! What do you want Solo of Song to do? My dear, that's a very good question. You see this life, when we started this video, somebody wrote me and said, I blocked her unknowingly. I told her, oh, I'm sorry. After this live stream, I will unblock you. I am truly sorry. What I want her to do is this. I want her to know where her mistake is coming from. I want her to know that nobody is pursuing her. I want her to change. I want her to stop molesting women. Have you not been hearing the audio that is going on? How she insults women who are older than her. Oh, wetin ya gbe o, tin ya zuwa, tin ya gbiki, tin ya le. She insults them because they decided to come and join her meeting. See, Mama says he don finally scatter the whole table leg. Now the truth, we need to hit the nail this time. We need to get to the root of the matter. See, all the audio flying around, only her voice note everywhere. As a woman, she need to caution her mouth. Nobody dey fight you, nobody dey follow you. Okay, let us go to the genesis of the problem wey dey on ground so. Nobody's gonna, no, just go to Genesis. Okay, before this one happen, before the Monica audio, before that audio wey Monica put for online, before e come out, we had a quarrel in our own association, our own group. That quarrel started from Agbo. You know, their problem is that time when they never dey play social media, they dey give money to Agbo to take dey disgwagwa Agbo, to dey disgwagwa artists wey no loyal to them. In an association, everybody cannot be loyal to you. Everybody cannot be loyal to you in an association because all of us come from different family, different background. We come hustle for money. I know she's listening to me now, and I know say if na woman wey get sense, she go take my advice. All of us come from different place. We come form body. We come join to come act film, some come sing, some come do editing, some come do different thing. We no know each other before. So you no expect say I come dey loyal to you, person wey I no know. We come hustle for money, we come hustle for daily bread. I'm gonna give you guys one by one. I rush it with time. Make it no boy. No, I go kere kere because I'm talking to responsible people. All of you looking at me here, you all are responsible. So I should talk to you guys calmly. So I go play am. No worry. Angela say anybody wey wan hear true, make e come here. Yes, na here na the truth dey. Too much, oh. Hey! So, as all of us come that industry, I wan just start am from the beginning. Our tie like a story if I come wait in any. Wanna listen? Make everybody listen well. No level again, joyful person. Any level, level, ali gwe ni gwa ya wa. Kita never kon ya, ya gboko ka, ka ya me ticket na ya fion ma e. Mona listen. This said man, wey they call Destiny Ebagwa, is a socialite in Benin. Though say many of us don't know wetin they do, but nobody has ever been against him. He was a friend to everybody in that industry. No, like 40, 50% people in that industry. He was their friend, and he was very close to the oracle of Edo music. They were friends. They did things together. So see that oracle, that man no dey lie. Where for wrong, he go tell you say he wrong there. Where for right, he go tell you say he right. So they were all friends and everything. You know say as a guy man wey that man be, wey what they call am Mr. D, wey Mr. D be as a guy man, he don look the industry. He needed to sign somebody because he wan go legit. He wan go legit. He wan go into the entertainment industry fully. He wan go legit. So, and the only person wey go fit talk with na be him guy, him own guy for the industry. Thank you so much, Ebony Pepper. Na him be him own guy, which is the oracle of Edo music. Na him be him guy. He come tell the guy say, he come tell the guy say, ah, I wan go legit o. I dey look for person wey I go sign for music and I wan do movie. Na that one say, you get anybody for mind? He say yes, he get, he dey see one woman like that. The woman, na he say, ah, you know, e good. So during the process, the oracle, when they try to bring this woman close to Mr. D, Sorrow of Song, close to Mr. D. As they bring her close to Mr. D, as a person, come marry me now, Don. Don King, I will not block you. I first delete your comments. If you comment anything again, I'll block you. So as they come introduce her to Mr. D, wetin me for do as a woman? You suppose let that friendship wey Mr. D first get dey with everybody. All of una go dey enjoy. You see this life so, all of us can actually win together. I fit introduce something to una now wey go dey give una money. Na so the life reach. The life no need say you come dey feel say na only me wan chop. Na im dey mostly dey. Na im be this one so. If I were her, as they introduce me to Mr. D, somebody like me, I don know Mr. D for long because he dates two of my friends. I don know her for long. Na he no know me because I was a very popular girl in Benin when I dey grow up. But people don't know my face, but they know my name. Because as at 16, 17 years, I don dey drive V-Boot wey be say honorables dey drive. V-Boot was the highest car at that time. Mega affair. So people knew me with my white V-Boot. Many people know me with my white. I had a V-Boot, white V-Boot Benz. Ega afi. So when he, Queen Mother, I greet you, sis. Angela, I greet you. Angela dey everywhere. As they come introduce her to that person, as a human being, you go try to continue that relationship wey that person get with them. But she never knew. Her mind was like, ah, because she dey hear of the guy. Because this same them oracle, they use the guy name to dey blast music anyhow. Them our power, Oputo Commando, ya blast anyhow. Nye mind the Genesis, so any Mr. D tame Sorrow of Song, and believe. But ona gele ni okoto, she will know the real true story of everything. Now, good morning, Pretty Price. I said to you, Deborah. Deborah, good morning. So she got there and she decided to, ah, ye wa fige Mr. D, yo wa me go no wa muni ana. And then me go no muni ana. Now then she for dey get along. But she no know say as Mr. D na guy man, that na the only way wey e go take sweet talk her, tell am say, "Iya na iwari yo boni ya, moze iya kia, nwunye wado akwa." That na wetin every man dey do to woman. Many men dey try to entice women with things wey they no dey do. They go say they dey do am. Iya we ya we. Hello, sis Alpha. Oh, Egwi o, iye menu ta o. I send her voice note. Okay, no worry. Abeg, una no vex o. 1 minute. I wan send somebody voice note. Je la wo we de gwi, ne ni go imion, imion. We se, na ya so ngwi na me won. When you go, oh God, couldn't send message. Na somebody dey call me wey we gotta do business. I suppose start the work today. My way. So men, sorry, I know where I for stop. Men, they dey always dey like to entice women with lies, of which many of us don fall victim. Many of us don fall victim of that kind thing. They fit tell you lies. It dey happen for my own family. One of my own brother wife come dey feel say na my uncle na him dey give us money. She no know say no be my uncle dey give us money. Say we get money on our own. Because say that my uncle dey work with big oil company, she come dey feel say na the uncle na him dey give us, na him dey give us money. Na that my uncle na him dey give us money. She no know say no be him. Ege na do ya ege yon rigo ni ma. Ege na ya gwi. She come dey feel say, oyi do beg, ma igwi ne, mana ye, mana di motor, mana furnish owa, mana we mi, ebe ya no ege yi, o da fi yon rigo ne tion e. Ikwe so wa we, u mare odo, u ri ya family ni wa. Thank you for the 75 stars, Ega Omo Osaige, West Kakabo, God will bless you. Ikwe so wa we ya la wodo. Iya izage ya wa. Iya figure that thing, iya feed the family. So they go try to cut am so that the family go suffer. The family go come loyal to her. That time, anything wey the family need, na she go come dey talk say, "Gume in your, that from where don go ni ma, ikwo ni bun wa we go wodo." So e happen to us. So as she come feel say money dey, because she dey hear the guy name for music dey come before the man even come meet am. She come feel say money dey well well. So the only way only she go take chop this money. Jessica, welcome. Really, network is bad there. I'm not sure because it's not waving. If they go, good morning. So she come feel say the only way wey she go take do this thing na to cause confusion everywhere. Obere na say confusion here. Audio dey wey she for talk say, "Itia ogoga amego." But emego, she first think there's an audio to it. All this thing wey I dey talk so, no be say I dey lie. She come feel say, "Thank you so much, Queen Mother." She come feel say money dey there. Audio raw. Angela saying they go my Facebook. No, don't go now. Stay YouTube. What, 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 stay YouTube. So, thank you so much, Blessing. So, the audio is there where she come dey tell the, "Hey, thank you for the 100 stars, oh, Sarah." It's another name. Okay, Angela, no wahala. Thank you for the 100 stars. So she come feel say money dey well, but audio dey, no ya tie. We ye ti a ogi go kakabore ba. But we no ye na na igo ero. Double ni ameti their relationship in yawa, ye ma igwalo. Obo ni na we ologo, we em ni ma u, i ma fie yeze. E audio ro. Oye mi wanu bu mi amia ne me ma mi amia. Make I find that audio. Because I dey like to talk with proof. I no dey like to just dey carry dey talk for mouth. Say because say I wan just dey talk like some presenters dey do our atalo. No. If you are talking, you serve people with receipt. So she come tell the boss say, "Ah, nyera ogi go whatever. What you go wrong? Nye ma gi gwalo wa nye una boda we eni ma u jere eni ma u eze ma fi efi." I ma fi eyeze. So e gia u. Good morning, Esther, Dami, Mercy, thank you. E gi gia u. So no be say na me easy dey form am. Which kind, how you go take forget matter? Make God let the carry your pikin go juju house, make you forget the matter. Anyway, I met you, why we no, where? Mary, we are met you, we are when you are we are kwe. It with the receipt. Yes, there's receipt for it. So that was what she did to confirm and say she wan drive the rest people away from this man. It was good and fine, because for the Benin there, no be only this man be the socialite wey e get money. No be only this man be the person wey e dey spray for party. People dey on code wey be say dey spray millions for party wey you una no even know their name. They no even want make una use their name take sing. All right, I will play it. Let me look for it. They no even want make una use their name take sing. There are people like that. You understand? They no need am. They dey spray millions. E get one party where I go. One man, 1,000, he dey fee. I mo camera down, ona kwe camera ni for we ngwale camera na mo camera down. Those are men of caliber. They come. The audio too plenty o. I dey try to. Oye wono nano. Oye wono nano. Which of my phone dey this my speaker? Okay. Abeg, easy. Everybody gets their past. Wa gbiki Samuel, wa zaga. Era lo be ke married woman, wa neno ehun, ewe. I don block am, mumu. E no clear now, they come, make I do am wey make clear. The one wey be say e really hot, wey make everybody dey vex. So, mona listen. For here now, they talk, she dey talk with one juju woman. Obo Gugwana. So mona listen well, 'cause not too clear. Yeah? Mona listen well. This time around, she don dey accuse Sandra say na she. I no wan call her name. I want Queen Mother. Now we dey call her. Oh, Queen Mother is there. If I say Sandra, if I say Queen Mother, you suppose you know say na Sandra dey talk about. So this time around, yes, I love, but I hear Emanuela. May I just explain? This time around, she don dey accuse Queen Mother say na she go give the audio to Madam Monica. Okay, as she come know later say no be Queen Mother do am, e no reach her to apologize publicly. You see where people for dey dey wrong, wey dem no dey talk true. She don dey tell Obo, she dey tell Obo now, say na Queen Mother na carry her audio go dey share give people. Go dey give people. You understand? Which one be say go body na Sunday I dey use o, see am. Abi me hear Sunday no na get, na the audio no clear. No be say me I go borrow no get audio. So she don dey tell Obo say na Queen Mother na dey distribute her audio for people, whether it was not her. As she come know later, say no be she, say they come let find out say na her word, na the saloon woman, na dey do am. Was it not in her right senses to say, "I dey sorry o, say I accuse this person, say I accuse her wrongly"? So I no go talk put again. Mona listen because the audio not too clear. Well done, you say. Mona give me thumbs up, like, you can comment, you can share, and you can support me with stars on Facebook and super chat on YouTube. So let's go. Let's start from the beginning. Oh. Oboso to ge sha. No be father, na woman. Mo we me because mo ti ekegbe, de ti ma ka ti ekegbe yeye. Ige mi mi ana mi we kinye ka ko be ke ya ikugbe na ya ipa pe ra gwa lo to make sure we ma re ke ti mi se gbe ya. Ni a ti na ya fe fe. Ko be ni lo po pa, en ke na lo po. But na ni ai ni me bi to. Ogbere na ni wa gbe me spiritually, physically, that wa gbe me yo to keka. Agbe me yo to keka. Eri go me. Eri go me. Ami we, emi no te ni na me wo me. Igho ya ni wa wa na to mi a wa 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 le ya le ya le. Oya ko ke mono. Oya ko ke mono in America. Oya ko ko me dia. Me ti le do mo ri me. Iye do mo ba me. Because e yin die me na. Iye ti de ne gbe yo ji. Na o te inu igho. Odi odi owo ya ni me. Oba bi amo di, oma bi amo bi we. So me, ene no e ge. Someone dey say wey dey talk so na sorrow of song. You see, he say eni awa gbe me bana, ya gbe me yo to kekan. Nego now she come dey know say he no get money, but from outside she was thinking he had money. Okay, may I start from that place where she dey explain to the native doctor voice not to come out, but her own voice come out. So they dey lie o. Native doctor wan come talk. Native doctor say Queen Mother dey try, she wan try bring her down. Now they dey give her all these things, say person wan bring her down because they want money. Native doctor, they can't lie. Some o, not be all of them. But na ni ai ni me bi to. Ogbere na ni wa gbe me spiritually, physically, that wa gbe me yo to keka. Agbe me yo to keka. Eri go me. Eri go me. Ami we, emi no te ni na me wo me. Igho ya ni wa wa na to mi a wa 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 le ya le ya le. Oya ko ke mono. Oya ko ke mono in America. Oya ko ko me dia. Me ti le do mo ri me. Iye do mo ba me. Because e yin die me na. Iye ti de ne gbe yo ji. Na o te inu igho. Odi odi owo ya ni me. Ọba bi amori, ọma bi amori ewe. So me, ene, no e gain ọkpọlọsẹ, me, o e benefit ni, na ja re gi gue. So, a ono ka ya no ni ani. Ẹ̀yin àgbẹ̀ wẹ̀ ọ̀gbọ́n ẹ̀ sáré tẹ̀lé náà ló níyà. And ẹ̀ kú ẹ̀ sí ní mọ̀ lò lé ní gbogbo à. Mẹ má sẹ́nà fi mọ́tò rẹ̀ wò náà. Bí mo kè ló lé ní gbogbo mẹ má sẹ́nà fi mọ́tò. Arigo na me fancy me rí ẹgbẹ́ ma ni lè yá zera na ni lè ṣe ẹ̀ bàbá iṣẹ́ gbàdọ́mọ́ ni wà lóyà náà. I lórí ẹlẹ́ lò tọ́ náà. Àwòrán láwọn ọgọ́ gbé wọn náà ọgọ́ gbé náà mẹ́gbó sẹ́yìn náà rí mẹ́gbó. Ni ego ṣe kí ni a lè rí ẹmẹ́ ni lè kókò. Ni lè kókò, ẹ ìbẹ̀rẹ̀ ya, ó pín láì kó yíwá fẹ́ fìmí lánàá ya kàwé yìí kí wúnà. Gẹ́ ẹ, èmi náà kò gbẹ́gẹ́ ìdè òkú mẹ́kọ̀ àpilà. Ugbe so ma ìlà relocation náà ìgbó pọ̀ mi sáré. Ugbe sí ìwé, làdé ní gbogbo ẹ̀wọ̀ adé. Ọ lè jẹ kùmẹ́. Ugbe so la yẹ 30,000 mẹ́. Ya pay nù wá. Ọ lè yẹ mẹ́. Mo pa, ọ yìí tó mi àwọn fìmí náà yẹ yíwá support kérékéré. Okay, now, medo modo mi awa be na mama ya fẹfẹfẹ. So ma be no we o bia mo ku wa ida ro ne. Emi ke mi no ko ni di ya ne o bia mi no. Emi ke mi me ge wo ke e wi na na yen like e. Ade e ma e o ka me ma ya ne. Oh, I get it, man. We ime we ni ye e yo invest yo. Me ma oni me do mu ye boto. Na do de wi de agbon do we e yo we mo we. Ẹ̀yin mi ya wo ke bi awa we ja me do ni ma ka wi yo we yo we go la ja ma ya we na le ya ti ya e. Na e do ya ki ne gi me mi no de de u ye ye. O da ka mi na. Because e na do e we me bi e ti mi na ke na ya we. Ni ye do ki ne de de yo bo mo je wa ko e me mi no u. Na e do ya ki ne me mi no bi u. Aya o ke o ma na e bu bo we u ji ni me ya we we. E ye le na wa gu na we yo mi go la ja ni ya we fin. E yo mi go la ja ni ya we fin. So e pule fin ni me mi na. Oye na mi we ta ime mi e kwa keka. Ime mi pule na kwa ta gbi me kwe ku keka. So the best thing ne wo ya wa e we e yin we. Do ki a wo ge o ma be wu ne we no bi go na wa ko be. So wa ko be ka ha mi e we ni e bu e. Sa si we ti no we e fi mi ni e. We no wa me o no wa bu ya. No ya ni go ni a u ne. Ni me a wo ri ni kere kere lo bo me se. E ma mi ya se ti ya mu ni ya mu na. Then ni pe mi ke na o ki me. Then ni tu me ti no no de no hi no e. No fi na wa ko be ba be trouser we no fi ni ya be musician. Ire do we no ga ni ya. You understand? Ni pe mi ko say the battle is too much for me and I am in pain. I'm not gaining anything. I'm not gaining anything. Wa no mu me na na phone wa e we o mu wa mi o tell me jo ike wa pa. Iye ke ri. Ó ní má lè ṣe. Iyo emi o we o kan so no. Me le worry, me le worry. Me ma le te worry je ni. The whole thing is getting too much. So, na we na wa check e wa ife ko wa si a e no fe fo me ho. Ma si a e ni awon ho me. Then me later, iyan wo kan e o ke iyan na mi pe, e ma o na do pe yo, pe gbogbo iyan ni a do we me no. Ni iyan wo kan e pa o da iyan. What the Ija, e ta me ne no de. Ina we anything no concern me. People love money. Post e. Nega ibu me advertise e. Nega ibu ajo. Anything no wa concern me. O we wi yo bo ne ma we ni we fi mi na no wa we take me we na bi ma we. O ki a we ni si me o wa we wo ma we ki. Nega ibu no Wàá máa gbọ́ wọn lórí sẹ́tìmì. Anything no you can we o cause they book na me ya no wa pa pe. Ere gba pe da lo ya wo ge. Amana ri e me me wunu e, ama ri e me wunu e, ama ri e aba e ge. Torí ẹ̀mẹ́wẹ̀ bò ná pretend lélẹ̀. All possible, all possible. What was like pé I give all the Nigerian self. I give take it, I give so we pé I buy anywhere. That okay, I will get I want to see owó wa lè sí owó ẹ̀. Àbí alẹ́ mi náà sáré fún wa lè sáré ọwọ́ àgbà pé fún pẹ́pẹ́pẹ́ so that they do ya make na ẹ̀ wẹ̀ yìí. Ìyẹn ikú èrò ọ̀kọ̀tà máa ń yẹn ní yàn tẹ́ ẹ̀ irọ́. No wa gba ìgbésẹ̀ fẹ́fẹ́. So ime o no je then always so gwa be tamu ka ewe megiro ise because ni me e yo ni pepa na yo ni ya to tapa na. Wọ́n ní yé màá sẹ́. Tiri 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 then let me do ka phone. No, you go buy. Come carry money. Ni go no tete ne ra. So, no, because ya woman, na wa ge, ya ma we be ya na. Ma we be ya na na. O we me bi ma bo e ji ro we gbe, ma ye ko ro we gbe. Me ma gi gwa lo, me ma gi gwa lo. Anything no wa kan, no wa bi egbe bo. No wa bi egbe bo. Ẹni wa, wọn bí èpè wọ. Wọn wá fẹ̀mí àìrí èpè kò ní àtó fún mi. Wọ́n ẹ bẹ́ẹ̀ ni. Where my bottle? My bottle dey, you wan buy? My own, I'll give it to you. I didn't mean. Igwa lọ, bàbá, igwa lọ, igwa lọ, igwa lọ, igwa lọ. 3 years, mama, ya rọ na. A bullet, guys. A bullet. A bullet. A bullet. Eyi ga ni, egbe me ya bolo, ya yo me lo to. Emi na yo me lo to ba, ya bege. Owe ya ya me do. Owe ya ya ike ri wa, ma de, ike, abe ki mi le una, i apa le gbe we. Ya, ayo me fia. So, igi gwa lo na do gbe mu a, o ma ki do sa ba igi we pa. Akuru mo je. Okoni, okoni too dangerous. And they will not see another do come. Una, iji go be zese ne, ibe ke ko, wa go be teke ni, na be go ki ya we me. O ma ni me we na, una wo mo baba na, wo i baba na. Ujo egu. Then, o i wa le pa, o te gbe ari oro. O ye gbe no be ate, u be ki e, o ma no we gbe boy. Hey! Destiny fi omo mo no joro. She has spiritual husband. It's not a man. Possess human being. You have to be careful, man. Oni, we, iya ozo bo wa we, ye be ne secret, ye be ne nyokpa ni de ule o we, ni ma, ibe ta me se we, e ko ni ta mi me. Ibe ni ta me we, e ka mi me, me na no no wa na wa me ni ti we we. O ma, nu e wa ri go re, no, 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 da, ma so. E yi ta ma me, e yi ta mo wa ro pa. U ga iwe ni o na ide jo, u ke do ta mi ma we, i le mi ni wa wo de. Somebody say, "May I use speaker?" The audio not too good. I extract am. I extract the audio from. I dey come. I wan find that. I think say e go dey this particular place. I wan find that. I wan find that part where. Okay, now here na say e go a past glory. You come dey say, but no, e get one part wey for say, I am fear years. May I find am? May I find am? Iwa dese zo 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 zo, i zo zo ke kemi zo zo ke, i zo zo i zo zo ke. Ebe do ina mi. Nina bo yen gwan se e gwan ladian. Iyone, iyone, e do igwa ligo ni ade nene ewe. Ino ni da won igwa na make it ewe. They no give na mi. Èmi ni me ite ta, because iye bi tama ẹ, ima wewe ro, ima ero. Ni ki ame ke na ri na le ru ni, me ke na jo ni pe na le ju ni, ki a ti gbe no so ti di we, o ta bo a to fe yo igbe. Unless o ma do wa ko wo bo we. O do wa ko wo bo we. Ona we ta wu ni o ko be da ni ni o ni e gbo ni e gbe ni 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 e ti e ti ge ni e ni e pe mu e, o ta lo bo a to fe yo igbe. E fa ga ru wa e. Keri na we wo wo we a we na we wo we. O no no wo wa no ni ba mi. Wo pa e cha. Wo pa e cha. I a te bo ti no Joseph. O ni no mi na. Thank you. O ti no mi na mi. Thank you, bless. Oni wa we ra na ni, oni wi so pa te ni. A be mi ya fe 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 no ya wo. Keri e fe na se a, yo mi la wa ro wa na wa we na so ko. Ye na si mi ya fe fe fe. O wo po pa ni do wa. O wo ya wa je mi we na wo ru e. Ime ina do pake ina gi onwe. Ina feel ya kwa. Owe be ni ya mi na. E ma otin ano gu na ba mo ti ana ni eri ni gwe gwan. Ina go bi gwe kwa wa tu na e na. So we ni ya mi na mi ma. E ya na jo ya we na na i ya ho e ni no kwa na ho e. Na be we ni jo be ya fe ya wo o na o gwa na ko yo to. E mi ni me i be ti sa me na we wa ga de. E wa ri wa direct. E wa ri wa direct. E ki love mu we so e. No control we no wa ri wa direct. Ka wa wa se wa ri o te. Ya ta yo te. Wa ta yo te na ko lo wa. O bo ri ri ahin. Na de na de na fun wa ni ya fun e ya fun e. No ki na yo na ya go to ni awe. O ki la o do ri o ri o. O ma ri o be to ke ni. We check it, you know, we just check it. Then we tell now we ore o my body what. Ino bo yen gwan ladian se. Awa gbogbo ne ma ma na gbogbo ya gbogbo yo ni si ama si ai problem o ge fuburu. Ah, ko ne ma wele hin. Ko ne ma, they call your word ko ne ma. Ba te yo ko yo mbete. Ko no mama mi ta gbon no. Ma te gi na gbon ya ye te pi. Problem ro yo no ta no wa. Wait. You get one wey I dey find. Odi ogun gbe teme. Ah. Man, me, I, man, man, I want see this life, eh. May I continue? I go find am. Una know if I find am, even if I no fit play am, I go play am. I just play una small. Wetin dey cause am? No be wetin that man dey play yesterday for live video for people. Na the koko na be this. You dey follow your obo dey talk about your colleague. The audio come come out. Tina, may that Mr. D wife be careful. And now she come know that no be my business. If she like, make she not careful. I don't want to concern us. Eh? I don't want to concern us. You know, I don't want careful. Not do too plenty. I go just try to select her that particular place. Just a wake up, welcome. So there, they say Say the man dey live, say Mr. D dey live with past glory. Say na because they dey see her with an eye make we artists wan kill her. She come even mention some artist name. She come mention Oracle name. She come mention Queen Mother name. She come say if na so, make dem go give Epa Osasui West make they do movie for them now. All those things no make sense. You no fit dey call person name for Owobo like that. Your own colleague's name. They follow about, they discuss, you dey tell am, you dey even dey record, dey tell am wetin you go do. Eri, eze, eri, ema, ze, eri, wa, ze, nya, we colleague we. Good morning, justice for Why ma o, what's our o? Ashley say this kind of person come dey play Christian. One of my friend wey be musician wey call me yesterday. I just feel pity for her. Na she know, my darling. That one call me say, he say when he watch, na man o, na my friend, na musician. He dey na Europe, he dey. No be say he dey Nigeria. He say when he watch sort of song for live video day before, he say they talk say, "Ona bumere gi ya webo." You know what? Ona webo dey swear Christian song, yeah. Now say, he say how she go talk that kind of thing for live video, come out for people. Oh, it's just like Gato. So thank you so much, Ima. They love you too. Just to say, easy. Yoruba, they come, they insult Oracle yesterday. Like that one. Kita never come. Tọgbọkwa kẹkan o. Ẹ̀yin mẹ́tíkẹ́tì náyà fi hàn máa e. Ekita never come o. Tọgbọkwa kẹkan o. Ẹ̀yin mẹ́tíkẹ́tì náyà fi hàn máa e. Ekita never come o. Tọgbọkwa kẹkan o. Ẹ̀yin mẹ́tíkẹ́tì o náyà fi hàn máa e. So yeah, igbofo na yen lawa. Leave them, una leave them. When Meje, all they are doing now is you need to bring everything out. Oh, Salo Boati now from YouTube. Now on our own story, Miss Kelly. Jennifer dey laugh. Jennifer Lopez is laughing on Easy Concept. Is Oga Kingbon you want to say? Emanuela. Oh, you like audio better, sir. Get the one wey I go play. Wey be say that one now go really bring them to problem. Okay, I dey tell una story before we jump into this one where I talk say audio dey. Wey take talk say, wey take call our colleague's name with the native doctor. Many of una never hear am before. They say all of una dey say Jesus, Jesus. Na so that audio be. And I pray say one day they go play am wella for us. They go play am wella for us. So wetin I dey talk dey come since. So as she come see say, I say that could do that. Okay, that one. So as she come see say, I dey come here, I just send somebody voice note. Good morning, dear Alpha. Pele. I dey live video. If I through, I'll call you, yeah? No vex. Okwe Labour Party, Labour Party, we are not voting for party this time. We are voting for candidate. As a party, I am a party atana. So I'll block you. You wey dey write Labour Party, so I'll block you. I'll block you. Yeah, it's not a political page. I'll block you. You delete your comment. You know you are wa kun yare. Now yeah, you want, now yeah, if you want campaign. If you put that comment again, I'll block you. Oh, 50 price. We no really need, we just need people wey dey okay. So yesterday, okay, I dey talk the story dey come since dey come. So as she see say he don dey with the guy now, he come try to drive everybody away from the guy. Okay, wetin make her dey follow Oracle of Music dey fight so? That same guy come call Oracle, that Mr. D, he come call Oracle, tell Oracle say he wan do film wey go loud. He wan do film wey go hit cinema, wey go dey everywhere. Blessing, welcome. Wey go dey everywhere. So na Oracle say which people he go use for the film wey go make am really strong, wey people go come. Now Oracle tell am people wey he go need to use. Oracle tell am say, "Ah, you go use somebody like Mama Eunice Omoege, you go use somebody like Christy Joshua, you go use Sir Love, you go use Sasui West, you go use Degboye Ovian." You come mention those our big, big actors name. You no even mention Queen Mother name o. He no mention Queen Mother name at all. He just mention those people name. He no know say when Mr. D dey call, Sorrow of Song dey there with am. He no know. He no know say SOS dey there with am. Thank you for the 200 stars. Blessing, God go bless you. Blessing, God go bless you. So he no know say Sorrow of Song dey with am, say the phone dey speaker. That one come dey vex say why him own papa wey him take do godfather, that's the Oracle, no mention her name for the people wey wan dey the film. Person ask say, okay, if you wan put person for film, no be him go by himself put him girlfriend for the film. Na him wan tell am how to put him girlfriend for film. Una dey talk true now. Agbode na tell matter. At that time, Sorrow of Song don dey date Mr. D. So he know say she must dey the movie. Because without that one, the movie no go work. So he don already know her. He don already cast Sorrow of Song for him mind. Because say that one na him girlfriend. So now make Oracle no even mention her name. She come dey vex say why Oracle no put her name. Na him dey vex Oracle for. SOS, yes na. SOS come dey vex for Oracle. Say why Oracle no put her name join the list. Nene film mama iwe dey gbe iwe ni o. Na Guiji na. Must you get angry for everything? You shouldn't get angry. There are some things you can. If you carry phone, call your bunch of sad. Who be this one? I leave you first. Justice for him. You go don call. Oh. Person wey for help me now, my mom, she dey call with her sister. So, you come dey vex. But if na me dey that shoe, you see the way me dey different. I go just carry phone, I go call Oracle and say, "Daddy, me wa re wa we ga call, but mo wetin dey me yo what's soon." Then daddy go come explain to her why he no put him name, because he don already know say she dey the movie. Because na him babe na. Me na reason na. He don already know, so there was no need repeating it. Thank you, Pretty Price. Thank you. That was it. You understand? That was it. He don already know say she dey inside. Because na him babe. So wetin you come dey blame the Oracle for now? Oh, princess. I know your comments are not too cool. I see saga. I no dey like saga. I no dey block you. I no dey like to see saga. So, e no really make sense like that. You understand? If na me, I go call Oracle, tell am say, "Ah, pa, daddy, why you no put my name join the name of the people wey wan do this thing? Why you just leave me out?" Ere ya we mi, ere mo ya gbe. But no, instead of that, she keep am for mind. She come dey vex with Oracle for that thing. Thank you, Violet. That is another way wey Violet dey come so. Because the person ask Oracle say, I want people wey go make my movie shake, wey go make my movie loud. Oracle come mention the A-list actor for Benin. Oracle did not do anything bad. I don already tell, you no dey follow me dey come since morning, Nat. I don already talk that one since now. As he come now, he come dey vex, ana yeye yaya nyenye. Whereas Mr. D no get problem with Oracle. The only problem wey Mr. D get with Oracle be say, he say anybody wey no dey follow him woman play, no fit be him friend. Which he has a right to. Na him right be that. Mr. D say anybody wey no loyal to SOS, no go fit be him friend. So for you to be him friend, you must loyal to SOS. So na him cause the quarrel, Mr. Nat. Have I answered your question correctly? Thank you, Annabelle. Thank you. You understand? So this issue for me, nothing big dey inside. Na just hatred and envy. You suppose where you want enter. Where you want enter. You want enter somewhere. You know, you see say the fellow dey play. You just come. You just say, you feel say money dey there. But at the end, all the way you go wherever. Okay, person, me, I get, I don't understand for the audio. SOS, SOS talk say na rent, Mr. D rent house. Yes, na rent now. You don't know before. Na rent o. No, na rent. Thank you, Annabelle. Woman of God, no man is God. Ee, that my person wey dey give me star, so I go unblock am. I get to put unblock today. Ebony Pepper Sweet and No Man is God. I go do am today. May I see whether I fit. Okay, I no fit do am with this my phone. My laptop dey on. May I just see whether I fit do am with my laptop. Me, I no, make I concentrate on wetin I dey talk. I go do am. I be dey work for here o. Before I do my breakfast. So, good morning. Tell them it's Chaluba. My name Teme. No, not be we dey talk about. We dey talk about SOS, not be Mr. D. Yes, I bitter. Go kill yourself. Why you comot? Okay, see, I wan comot this person. I bitter, go and kill yourself. I wan delete your comment first. I never wan block you. If you comment another one again, I'll block you. Wetin Mr. Nat write o? Yes, now, Nat. Yes, so now I will block you now. I be don leave you. I feel say you go get sense. Yes, for herself. That's the better word, Vicky. Thank you. You go use mistake put Maggi for tea, your ma. Oh, yeah. Oh, na spice. So now, so all this matter, matter take come o. So now they can't get two wey they use for social media. Their two was agbo. They use am for social media. Say they disgwagwa people for Benin. Not only we artists. Go reach the likes of our one of the respected man for Benin, the man wey get Wesley Asoro. Go reach the likes of Eruwaila. Go reach the likes of so many people for Benin. They come dey use agbo take dey disgwagwa them. Anybody wey not do anything to their level, they go dey use agbo take dey do am. So now me come cry out. Wey e take concern me o. Me come cry out, say, "Abeg o. Wanna tell this man, make he help us talk to agbo. Make he comot our name for him mouth for social media." As I talk am, SOS come carry my matter. We come dey insult each other. Come dey, if she give me, I give am back. Na be the audio wey only Morocco dey play that day for her video. She insult me, I go insult am back. She give me, I go give am back. So now come tell them say, wetin I go dey do no good. You no fit talk say person keep a person kpai person. E no good. Na very big allegation. Him dey talk, him dey feel say ebo dey. I swear to God, he go go in for am. Na him wife I dey pity. Because whether, except say he wan just stay the abroad forever, even the abroad sef, he go still go in for am. I get documents wey I don go take report. Very soon, the police go do their work. They go investigate because you no fit talk say their citizen kill person and you dey the same Europe with am. You go come tell them how you take kill the person now. They wan know. You no fit call their citizen trafficker. Then you come say they no go do anything. They go do. As we dey talk so, they don already dey inside Facebook. But him dey swap and that for social media, I just dey look and dey laugh. Police for here, it takes them longer time. Mama Marina call you like this, huh? It takes them longer time. They go definitely do their work. And when they do their work, see, na dem give you passport. Na dem go still collect am from your hand. Ebo dey. Na be wetin most Nigerians no dey know. You know say many of us don dey read. If you be citizen for here, you be citizen of any country, or Germany, Spain, whatever, you dey take oath before they give you passport. And if you read their memorandum, they go tell you say, e dey there, they tell you say, they dey give you this passport. They fit still collect am from your hand. E dey every country passport. You no dey say they no fit collect am. I'm your way, that make they dey give you two citizenship. They go give you your country, Nigeria. They go leave your Nigerian passport with you. Then they go leave. Now people like my mom wey get citizenship as at 90s. Because my mom got her citizenship like 90s. Now they leave one part, they'll say make you deny your second passport, your second country. But people wey they give from 2000, I deny. Our say, because you know wetin happen. Na Germany na this thing for happen. The time as at 90s, they say make people dey deny their country. So they'll give them one passport. So some people, if you are so now, you are normal man. Now they go parliament again for Belgium. They come be like say they do something, I mean, normal, ima only gbinu you near because of Facebook, whatever. Another try, ene so sunu we Germany. Ena gbele ma wa we ya. Ayi do ge mani we, e mani me, a German passport, e ga no. So this thing come make Europe come do meeting again. So e come make them come go back to parliament. The Europe come go sit down for Belgium. Come talk say, how we want to do these people now? Because these people wey do this thing for Germany, wey kpai many people, so they be German citizen. Na only one passport they get. How we want do am? Now they come change the law. Say from henceforth, if they dey give you citizenship, they go dey leave. Thank you so much, Mama Juliet Wese. Okay, they go dey leave their country passport with them, so that in case they do anything like that, they go collect their German passport, or they go collect their Italian passport, or they go collect their Spanish passport, or their Hollandese passport. They go collect am. They go come use your own country passport take carry you go house. That is the law. So many of us no know that. We just, we dey. Thank you so much, Lucy. We dey, my house na house of history o, house of news. O, we mama na news dey here. So na make them do am. So now, if you do anything, the law, even my mom be wan go Germany direct. Na our police for tell am say no need to go. We go make sure say the matter reach there. You understand? Thank you so much, Osaige. Say absolutely true. Austria doesn't allow dual. Ah, who tell you? Who tell you? My own uncle na Austria citizen. Maybe you don't know what you are saying. My own younger sister, she dey Vienna there. My own blood brother wey wan host 24 Bit for show so, na citizen, na two passport na e get. What are you saying? Why are you coming here to lie? Ah, Salobua. Abi only one of you like that one dey lie. Europe, no be Austria. Say Europe, the whole country for Europe make that meeting. Me, my family full Austria. The Austrian people, they full there. My own friend, if you go look 24 Bit, wey wan host 24 Bit for Austria, na Austrian citizen na the boy be. He get two passport. They cannot deny you of your country where you dey come from, your origin. Yes, my uncle wey get for 90s, they no collect. Na only one citizenship na he get. My uncle as at 90s, but as at they come do that meeting, wetin happen for Germany na make Europe come together do that meeting, say no. Now they come make that meeting, say no. Now they go dey leave their passport with them. Thank you. Hey, Osas don talk, Osas Sega. Except you are a refugee. Osage, go and find out before you come back to me. If you want make I go, I no fit go bring my brother's passport. Me get brother, blood brother, blood sister. She get two passports. She be Austrian citizen and she get Nigerian passport. If she dey go Nigeria, she go use Nigeria. Except you are a refugee, according to, like, Osasega talk. Because you know say as a refugee, you don really lie say your country don drive you. You no get wetin you wan go do for your country. So they go give you one passport. Thank you so much, Deborah. Go back and go and Google it. Osalobua, any na my nose why were which where you dey for Vienna? Me get my own blood people wey dey there. So those one like come dey carry Nigerian passport, they dey hide am. Except you are a refugee. Ah, God. They no dey return again. What are you telling me? Any na wazua, ya ma be mi rokpa. Go look more, go 24 Bit World. The guy wey wan do that show, na two passport, na two citizenship na he get. Hey, Salaba, in the Europe water. In the Europe water meeting, why they follow up? I don't dey Europe. I don't even know wetin dey happen for Europe. No, no even know wetin dey happen for Europe. Na just dey Europe for nothing. Precious, I see you, sis. Na just dey for nothing. No, no even know wetin dey happen, the law for Europe. No be me talk am. I no wan mention name. Na when that the blast happen for Germany, Europe came together. Na Europe law, no be Austria or Italy or whatever. No. Violet now, which one be say ask my brother, but wetin me dey see with my eyes. Yes, my uncle no, na only one get. I do not dey understand me. As at that time, na only one my uncle get because they ask am to deny for Austria, they ask am to deny. But now they no dey deny anymore. People are not getting my point. I hear you, Jojo. Say you are right. They're not even getting my point. You don't even know what is happening around Europe. Those people there, they don't, that even Italy, they will say, "Make you deny." My mother denied also. Na only one she get. But since that bomb blast happen for Germany, where those people come say na only one person, now Europe come back together, say, "No, that law no go work anymore." I'm telling you guys what is happening. You are dragging me back to. I no leave them. Make I school, make I let them know because they fit not know wetin dey happen. Carry your phone, Google am. No, we need to let them know because they fit not know. My own younger sister, my blood, Obiora Revijeme, na two na she get, and na Austrian citizen she be. She get Nigerian passport also, so I don't need to argue with you guys. Maybe una be refugee, una don already deny una country. If you be refugee, don already deny, like refugees now, they no fit go their country direct. Those ones, na you must deny. But if you're not a refugee, say you wan use work take get passport, you no dey deny. We move, Esther, we'll continue. I calm down, love it. I catch you for here. Oh, I block, I block, I don't block, easy concert. Yeah, I don't block them. See, I don't catch you now. When you get Gwaluwa, you are the comment section. Well, when I dey study sometimes, when I see the study, I know say I will forget them. No, she's not hiding it. Oh, which one be say she's hiding it? You see, Anna, somebody said, So let's continue our story. Where I for stop just now, they don't confuse me. Oh. Osagie, I don't need to read. If you want me to inbox me, I can send you the two passport of my sister. I go send you everything. Yes, my uncle has just one. My own younger sister dey Austria, the same father, as in blood sister. Na two na she dey use. She no dey hide am. Even my own friends, the same thing. So I don't know how your my own be. So that one not really concern me. So now wetin happen for Europe now they talk about na Europe law. So I no dey know whether Austria or whatever. Now wetin Europe conclude be that. So that in case anybody do anything, they fit return them back home. When all those people come, they bomb everywhere. Then make Europe go back to their drawing board. Come go do am. So I'm not talking about whatever. I'm talking about Europe law. Before, they not agree. But when that bomb be happen for Germany, where they kill people, a lot of people died. They come say those people get just one passport because na their law. Now Europe come together and say, "No, let's amend this." So Europe already don amend am. So that one not really affect me. So people dey feel say, my point is this. People feel say because say they get one or two passports. Okay, John say I use two, two. You are right. So everybody, so you know, fit depend on how you take. I don't know how you take get your own citizenship, but me dey tell you say me get on my own younger sister, my blood. Not be say na external. Say make I ask where. Me and she don travel to Nigeria together before. She dey go Nigeria, she use her Nigerian passport. She dey come back, she use her Austrian passport. She no dey hide am. Na usher she for the board. So that is it. So no, I no dey rest o. Na breakfast, our breakfast show dey always dey long, long. Who am I listening to? Abeg, you go and make your own research yourself. I'm not listening to anybody. I'm telling you, we are talking about something. Now they talk, you know, they come, and they want, they try to talk, say your country no be like, e good for now, no be like that. But that one, that doesn't mean say if you do something wrong, they no go still collect your passport from you. That is the point. You understand? So many of us dey feel say once we don become citizen, if you fit misbehave, my people, these people, they no get, if you misbehave, they go throw you go back. Even if you no get another passport, they go use ordinary paper take carry put for inside plane. Thank you. That is the point. Eis, God bless you. So many of us dey feel say because say we get citizenship, we fit dey misbehave for the country. They don't know anything about me, Ogbede. They just dey talk, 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 go here, talk, go here. See, I dey my office here, I dey work, I dey follow una gist. Na Europe law, no be me. Na wetin I dey follow news. Na wetin I hear for news, na I dey talk. So many of una fit no dey listen to news. That bombing wey happen for Germany never too tey. Europe bring the law back again, say no, they no go dey do this thing. Yes. We have the same surname, everything. Yes, she's there. She's a citizen and she has two passports. She's in Austria. So now the law for Europe, you know, I don't know about any other. But my uncle wey still dey Austria, na only one that one get. If you dey come, you dey collect visa. See, you see everybody, I just dey tell you. So different law, different world. But since that thing happen for Germany, Germany don already carry that law go Europe, go talk say. So that one no really matter. So let's continue on our talk. So na make that one dey do wetin e dey do. But no matter what, if you like make you get citizen, the law must always come to you. You understand? So that for that. So let's go back to our normal topic. When a person actually bring that one come yesterday, say Agbo come dey insult Oracle of, I don't know the year again. Remember that one wey one man just drive enter inside one na market to just kill many people. You remember that story wey happen for Germany? Now Europe take amend their law. I no come remember the year. I no come remember again. Yala boss your man here, see here where. If not, if I just be like that. Yeah, okay. So it's not new. No, it is new. At a time, they tell you to deny your. At a time, this Italy go tell you to deny your second citizenship. At a time, I'm telling you now. My mom home, they ask her to choose one, to deny it, she denied. So no be say na new or not new. So let's go back to our topic. Make we leave citizenship matter. That one another discussion for another day. Thank you, Precious Otta. I even get brothers here. My blood brother dey here. So they don't know anything about me. So they just dey talk, talk. So let them keep talking. That's their headache. Okay, somebody say many people buy papa take get passport, so they don't know anything. Ah, it might be true. You know, single mother dey sabi. So, my people, we dey talk that story dey come since. So na im lead to all this thing wey dey ground. So wey be say some presenters no wan actually talk true for the matter. SOS gang wan distract us. We are not distracted. So na im cause all this matter wey dey ground. So SOS come enter the relationship, come see say nothing dey the relationship o. Money no dey, she no dey. Even as she dey spend. She wan come talk. She say the time wey the Mr. D get money, na be the time wey say dey follow them Oracle play. And there was never a time wey that one take get money. Even Oracle at times, that time, if Oracle go play for dance, Oracle dey even dey give am money take spray. E dey give Mr. D money take spray. Go borrow money from him. Go say, Edo Queen. He go say, la gegeri 100,000 naira me wani. Gegeri nokpa me ya fi. Or he dey even dey borrow money from Oracle for party make him take spray. But she no know all this one because Oracle definitely, Mr. D definitely go definitely raise himself. Now every man dey do am. Most men, they do not be every man. Most men, they actually raise their self for women. They dey lie to take cover up their status. To say, "Ah, I too get money, I too rich." Oh, men dey do that thing. Men dey deceive women. I no know, Becky. So men dey deceive women. So na so that one take enter that trap wey be say she dey till today. So wey e no go fit comot himself. Because as she get the man, she come go meet that obo. He come gbalon am, gbalon am, gbalon am. They come throw away and put for inside river. Audio dey to back am. They come throw away am for inside river. So now that thing wey take gbalon am don already dey, and they no fit see am for river again because river, people wan dive inside river. You sabi swim? Who dey swim for here? Abeg, make una go rescue am. Make una go rescue am. Bring that thing come out for river so that she go actually dey okay. Say make go use my EU account watch me. Okay, oh. No, Lolo. No, I'm not Vivian. Who sabi swim for here? A swimmer is needed. If you are a good swimmer, let us know so that we can rescue SOS. Because SOS need to be rescued so that she go dey spend that money for her children. Where balo sagbe, so no balo ha. Oso sa asa. Kino ya Mr. D, osa, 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 osa. Eto vere te migo, wa migo. Wa migo. O boy wa kan go, but vere miunu ya, vere rio. Osa ya asa. So if you be good swimmer, Favor, welcome. If you be good swimmer, please let us know so that you go fit help us. We'll go find that river. We'll go find that river for bring out the juju wey dey tie Mr. D, so that we'll lose am. So that when we lose am, SOS go come focus on her life, go come focus on her children, enjoy herself. Who sabi swim? Thank you just for justice for Saluba, justice for, yeah. Love it, they laugh. Sabi swim, okay, love it. We go try look for that obo, make we beg am, make they go show us the river. But we no need only one person wey dey swim, we need about 10. We need about 10 swimmers. Oh, Annabelle, Annabelle. 10 swimmers, so that all of us go dey different, different corner for the river, so that we begin to find the thing. You know, pass, maybe a moment of a man and woman wey dey gbalo together. Up, up fake account. Fake account, oh yeah, oh yeah. If you are just joining me for the first time, please, you can like my, please follow my page. Please follow my page. Subscribe to my YouTube channel. Comment on my posts. Share my posts. Share my content, and please, amen. Please, you can support us with stars on Facebook, because many of you don't forget my stars, and you can support us with super chats on YouTube. Thank you. Somebody gave me super chat yesterday. God will bless that person. So we no pay now. You know, like, now for our sister now you pay. We no pay. We need 10 good swimmers. YouTubers, nobody dey swim for there. YouTubers, none of una dey swim. Hey, Okwe audio, John, I like audio gbe. Today na weekend now. I wan arrange, I go arrange all of them. So e get one wey I go play before I go comot. Yesterday, say it's very sweet. Becky. Say fake account is very sweet. Omao, Kokobiri, take care. Easy. The Lord is your strength. Amen. You are born to rule. Amen. No evil will come to you. Amen. Come near me. Amen. No matter how your enemies, I no get enemies, so your enemies will try. Na haters I get, I no get enemy. No matter how your haters will try, but they will not succeed. Amen. Amen. Almighty God will put all your haters to shame. Amen. We say that's Ritekia Kokobiri. Kokobiri Ritekia, we say kakabo. I like audio gbe. So yesterday now, as we finish our live stream, our investor Enoge come dey live video. As he dey live video yesterday, he come say he wan play audio. And I know say that during that January, amen. Thank you, Eunice. During that January, during that December, January saga, we really saga ourselves well, well. So after the saga, they come try to settle wetin dey on ground. That one wey SOS say, "Iwa, iwa, iwa vabi your wa, vabi your wa, ma wa gbina for no ya, ya le lo wa we gbina wa." Wait for the other, she come dey lie say, she come dey lie say she no mention name. My people, wetin I hate pass lie. Wetin I hate pass lie for this life, e no dey. FBI, Miss Precious Gold. Wetin I hate pass lie, e no dey. Una know say when I dey do that live video that time, they actually go call my pa for house, say make e stop me from the live video. These same people now dey talk say, no be juju be that, 50 price. You pray for me, oh. Kokobiri Ritekia dey pray for me. Congrats, juju, oh. So, okay, Osas, I hear, I hear. I go dey write you now. So as they do, it was Investor Enoge, Agbo, Ole Moko, they come dey group call together. As they, I know say no be all of una dey watch. As they do group call together, Investor come dey record. I know say the rest go also record. They come bring SOS join. Forget, no man is God. I no go forget. I go unblock am. No man is God and Ebony Pepper Sweet, two of them. He said, "Oh, amen, Esther Lolo." So, as they come record them, e get one particular place for the record wey really interest me, because all their voice, e get one wey interest me. I wan play am for una, and I believe say una SOS, she dey record everything wey everybody dey do. The person wey carry them say he wan settle them. Una SOS drop phone. Me don fit hear o, but I happy yesterday as Investor play am for my mouth, because and I dey hate dem say, dem say. Thank you so much, Favor. So, no, you cannot survive on people's life. That it doesn't really make sense. People life, now you take dey survive. You come dey use people, people take dey whine, people carry people go juju house, now you want to survive. No, if you want survive, pray for yourself. Go serve a board. Take pray for yourself, pray for your family, pray for your children. Dey look for your work, kerosene, Salobua. So, e get one particular place for that audio wey interest me. Now I wan play for una. Somebody honorable for Benin, he call them, he call Oracle, he call Mr. D. He say he wan settle them. Una SOS come go dey record them. Doesn't make sense. Very bad. If that man here now, I go feel say SOS put phone. I no go die o, SA love. Ah, wetin wan kill me? You go die before me. SA love, I go come your burial. I no go die o. Na you create me wey I go die. I no go even delete your comment. I go leave am. I wan make people insult you. I no go even block you, but I go answer you politely. I say love. Whoever dey behind that account, I no go die. Like, he a very burial. Ido record. Idiwe, itwasenya diwe. I no go die. Na you create me. Na you create me wey you dey say as you dey die, say you wan kill people. Who I wan kill? Who wan kill? Who wan kill dey there? Who wan kill dey there? You no see who wan kill. I no delete you. I wan make people insult you. Na you go die. I say love. I go call your burial. I go speak for your grave. Whoever dey behind that account, walking and why I say burial wey be away live video wey. I say love is gone. Oh, I say love ikpa oh. I say love iriowa, oriowa, oriowa oh. I say love iriowa oh. Okay, na give me there, iriowa. I say love iriowa, hundanga no be social media. I say love hundanga no. I say love ọmọ no me mata, I say mata no. Owuru, owufua oh, owufua kpai. I go come your burial. I go spit for your grave. Twasenya Edinwe. To so na get power na for don kpai my enemies since me don fit know. Na wetin I do for spiritual, na I come dey do for physical so. Anything you wish for someone, we always definitely. Thank you, my Tina from YouTube. Una dey laugh. Yes, now e go reach their body. Oh, wa so biyan. I say love inu hunda o, hunda ga no do twasenya Edinwe. Azaga wa gbiki. Wa hu edene we ro wa. Wa ize wa iwu ukeke ye wa. Do agwi akpo yi. Arere mi a mi owe, a ke mi owe ukeke ni fo ne wi alele ya ni. Na mi owo nya gbon. Awo sa no game agbon. Emi ro pa be sunu ga mi. Kemi kemi ni wa riri ma wa wa ha ya mu e. Enoge u no gi ru ava gbon, emi wa riri so bo mu e na gbon, ohia ga duna ni me oko. Ohia wa duna me. God pass them o. Oma ye come to me and ozo aga wa gbon. So, my people, may I play that audio for now, where I hear yesterday for Enoge live stream. Una listen o. Una, wetin una dey call am o? Una SOS, SOS dey record everybody. Una careful o. I go, careful 'cause a recorder no. Amen. They will all die before me. According to the way wey you take explain to me and my pa wey dey front. Because nothing dey near me. Yeah, what dey near, I dey near me. This one na between Olemoko Agbo, SOS and investor. Thank you, Laura, an investor. So this audio, I pick am out yesterday from that live video. And I go see, try see whether I go fit edit am so that I go fit send am go give the people wey she go dey record, so that they go know say make they dey careful of her, so that she no go dey record them. Yeah, I understand you. So according to the way we look at it, wey party expect to look at it, see wetin happen, see the kind call wey you hear for that phone inside the car, wey make you say, ah, a party like your money, normal level. Now I no dey come say, e be like say me I pan agboyi for inside this matter. Make e explain to us how e take happen. He say na our father dey stole. Na he call the Paco Benya say he wan do movie. This movie wey he wan do, so he wan make e go viral, make people. Where the one ghetto boy die? You know that you know the ghetto boy water. Mola uwu. Na no ghetto boy water. Pardon, very really. Yeah, we, na, we know yes, we know ya tamale. Yes. First, I will not see ni lady of song na mo akube. I was a knock by Destiny Bagwana ti akube. If you know the last speaker, or really last speaker, then Destiny to come akube. When you own your film, film ni auna, you know TTS subject. Yẹn ó ní otiti ọ̀rẹ́ sọ́bọ̀lù tí lẹ́gbàá fìlà yẹn ó ná mi ẹwẹ́. Yẹn ra wí fíìmù náà. Ọ̀gá kan ara náà. Nakobela no vie face ni ẹ face na ra ti lo igbe fíìmù náà. Akobe na wẹ Salov. Okay. Igbe yo vian. West Osasi kemi yen no we gwana yan we support. And Lady Osongi no nya ye Yakobe zirane already. Lady Osongi na ti expect we ah Nakobe sweni ye. Ba imani ye sweni ye na. No Nakobe ma yo sweni ore ye be Destiny gwane kona do fian. Ah. Ya we Lady Osongi na we. Ah, me wa Yakobe zira ma we ri ni me ba. E matter now. When I hear you, you know, you know, mo o. But àwọn ọmọ tí a kò bẹ̀ náà nú ẹ o. Èmi náà rọ ì mend according to one time àmì wẹ. Èmi náà rọ ì mend. Where is Sunu? A group chat ní àwọn ohun ẹ̀yẹ, ohun ẹ̀ art. Ìmọ̀ ẹ̀dùn àwọn ẹ̀ art pa. Ìyá MC Monkey wẹ pa wá rè. Ah, MC Monkey we pa me no say wala MC Monkey e call na tene. Okay, why the thing come dey do wo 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 wo? MC Monkey no dey na me. You don balance ni okala ọba. When I drop their call, continue, no vex. So, kí wá pa ni a. Ina do are group chat, Lady Osonga Kobe, unwe at Sandoka yan ya, yan wa abu mi group chat ni. So, ah, ọmọ mi no wa ti do Lady Osonga na ri in group chat re. Lady Osonga yi ri in group chat re, a ko be na wa, aga di unwe at in group chat na re. Yan wi pa. Don block am. That moment is set zone na we na wari line na, then let's forget about it. Any day song na we that could be here no here. Normally. Ivani Sandoka na we le lewe ma yan we pa in ni group chat re. So Ivani a matter do live like matter do live like no do bia ba bi oku na. We ni va we ni ka via tam wa ba. And the Lady Osonga man e la o. I believe you were iribe ya kana. Ipake we irini ye o ke ni meta luga na mo Lady Osonga bai. Iri ese wo. Stainless de ti te mo we bai ni me ma yere ya ta. Out of that thing. Because he knows that that parent. Oh, I must appreciate your time. Okay, ibi ere wa. President Wadale Mapake, Egbeya, Wiere, Kwalese. Egbeya, Wiere, the matter na question, like, because na do asole, asole, this sole, no si kowa, sole, no si kowa. E matter na atake, atake, atake. Later, later, don't feel here for. I don't even know, so yeah, I feel like, baby, come here, mo ya le re. Me, I no fit. When this matter you that me finish, I say don't finish. And what does that talk about? When you are going to narrow well, la no, no get to going to no la, the country do not power, no be go. All the going to get one boy. Me, I not get time for that kind one. But anyway, I say thank you, Lady Osonga, for still holding this phone ransom for All my phones dey, all my phones dey live stream o. No matter where, Dana is a former. Okay. Dana is a former member of Ma de gbere ti. Unu so no ko ni me me ni mi a la because of ka me ne no ka were ka. Ni me na ko re na wa ra mo me me la ni a. Bo yen be me ku ni a. Bo wa ri. Bo wa ri ku ni a. Sa wa se ni. Me na ko re na na lo ke ni yo. Sa wa se wa ru we be da ta. Wa ru ni ni re ma. Mama, mama. Alpha Baba, what's the level? Give me the direct contact. I need them sharply. Mama, look. Mo this matter punch. Me, I no get one punch. Wa da me o, wa da me o, me ne de. Mami agbona je na imani de baras me chinegbe me. Ma da me o, me selesi, selesi da me o, da me o ne. Imani de baras me chinegbe me because I me respect kakabo, and I me respect. The two character ne gbe me ro, I me respect kakabo, and the second time I me respect. Wa respect me iri enu e. Ima ono ma do ya ya ni na, no do ro mu me ro bi e. Because mi no fun we we e pharmacy jo ke me ma no de gbe sunu because I am still trying to get myself out of that thing. Because he don't got that feeling. I dey my house when they call me. Mama, I need that place. I want person we be lying at the back. Mama, wetin dey na me beg you, okay? Me, I don't have pen in a region, a Facebook with you. Egbe one alongside. Then, if anybody is telling anybody at the back where somebody is begging at the back trying to settle this matter inside the house, that person must be a very big liar. Because as far as I am concerned, èmi náà wí mẹ́rin náà máa bí mẹ́ta that they are pressing me down in my head. Ajọ́jọ́ amagbẹ́fẹ́ náà ẹ̀ tẹ́lẹ̀ kan náà gbá ìwà fọ́. But the name they are giving me on social media to till today, na ya fẹ́ mi. Mo rí ìyẹn bọ́sẹ̀ wò tá gbọ̀n náà. Azẹ́kì, ó sókì, èmi yà kò gree, má mú wa because when ìmọ̀ ẹ̀ lè sẹ̀rà gbọ́n náà náà. Bẹ́ẹ̀ ká bá yẹ ẹ̀ bí ẹ̀ iná sí azẹ́kì ó sọ yìí, èmi yà, ń wẹ̀ bí máa ń gbèrè because ọmọ ìdí náà gbọ́ gbọ́n azẹ́. But one thing I want to tell you, èmi ló máa ń wà gbọ́n náà ọ̀tà, èmi ló máa ń wúná ta, and secondly, ọmọ ìta ló mọ̀ áfà òrì náà gọ́gọ́, you understand me now? As far as this matter is concerned, ìmá fẹ́ dọ́gba dọ́gba, and you know, man, I apologize to. Even if I want to apologize to anybody, we must see the truth first. Anybody, any Nigeria, boy, I must take the lead against it. A matter that cannot be any other, I can't say much, and I be a boy, so. No, you move down, you move down. No, yeah, we go come on, no, you go down. I be a boy, so I was on a winner. For that, no, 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 Ọkọ mi wá nà mẹ́. Ẹni náà ṣe sẹ́nu, we cannot push something out of the world, no, when I go out. We don't know how you go there, the affair. Ẹni náà ṣe sẹ́nu, ìnáyà yà lè jẹ́ wọ̀ wá ẹ̀. Ìnáyà yà lè jẹ́ wọ̀ wá. So, ẹ má tọ́lá. Anybody that want to do any live video, go and do. If you want to say anything, go and say. Nobody is stopping anybody. You understand me now? Fún mi lẹ́yìn ìgbésẹ̀ náà, ẹ̀yin ẹ̀ láwájú ayé. From 2019 to this time, guys in the way music in the area, live video there. A music all over my life, man. Then a music in the room. The man shall not to time that they don't pass the gospel. Yeah, now, man. Ask the boy. But the music all over. He said if not be music wey she dey do. She say make she stand for live video, say she for fit talk pass everybody. Or wetin, or wetin gbelegbua. Ma o. Awa gbelegbua. Awa gbelegbua. Oya. Make I continue. E matter now, when me je, I must stop a destiny. I saw destiny yesterday. He must stop it when anybody says, God in heaven is watching me. And then he am well go fear me. He must stop it when anybody settle. Settle with whosoever you know you want to settle with. Let there be peace. When me je, situation. Although, even if you want to put anybody online, ọmọ ta ni wíyá wọn ọ̀dà rẹ gbẹzọ. Èyí ló tàwọn òwe màá kìíní ẹnu wẹ. Ìyẹn wọn wà ọ̀dà rẹ gbẹzọ. Ìyẹn lè destiny rẹ settle. And ìmọ̀ta ipò ni. So, ìyẹn wà lẹ́yìn àtọ̀kù gbogbo wọn pẹ̀tọ́. Wọ́n put me online, say you want to put me online as well. Ọmọ mi ni, ọmọ dé yẹ ìbàdí ẹ̀ tó lè kọ̀. I have them on record. So, music album, the boy, no, him, yeah, but my Yes, Lady Osun. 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 Put your. We are abusing my affair, no, they want. I want to put up anything to challenge you on Facebook. Error. Then I may wait on my Facebook. Ni agbon ya die. That's all good. Lare, lare, lare. Mema, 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 padà. Hey, now, Mudia. I am not abusing anybody, but enough people where here in the phone that do not talk about Facebook, man. They can say anything. Ah, when I challenge them, I will like. Fion, fion. Sisi, sisi mi o, sisi mi o. Sorry. Oh, God. Enogie. Eyo. Hello. Hello. Because we are settled. Mudia, wa mudia, mudia. Eni o ta wa na ya fe Noge. Epa. Noge. Egbe ma ko be ja Vesta. Ogi ma te, ogi ma kata. Anybody no ja wa, we ja wa, mama kame. Epa, emi okpa ni ata, emi ata na. Okay. Oma ti me ta mi me. We ido ekire ya settle ezona. Ezona garo. That is, Sandana cha pe ya. Ma do go be ta ma me o. We ifa, Akobeja, nere zeyo, mina we ha. Akobeja, Akobeja we Sandra. Ni ha ku se ka we na, we na we ra we je. De Sandra, you got more opportunity ya le se, Akobeja. O wa control e ya, e mo ko a. E na my sister. Daddy, Daddy, Emelita ba we, Daddy, Emelita ba we, ala we na we live video na we saga, play music, you know, we ma mero. Ima ya ri fe gwe, o le mo ba wa de number 2. Emi ya fefe no sun we ma kuje ke me ogwe me. Ya ga ni ya we ma ya la ko we wa. Ise so we ayo to wa ni. Ina se so we wa ka ni na pre. Emi ni ma ya la ba, emi ni ma ya la na. E so we was inside the chair. E ga na iwe ne, e ga ni ya gba so ne de ti na la di i ko le so we imi ani so we wa ga ni we. Ona ni so we na so ya. Emi ya gwe me. If you want me to send the voice record to you, I will send the voice record to you. Oh, no, be me. No, be me, that's your first event. Ana iwo ma ni iwo 1 naira. Iwo wa pa 1 naira. Iwo 1 naira. Oh, no, so we le ya we. You know, I have the story. Imagine, person call una for settlement, you go carry your phone, go dey record them. No see shame and disgrace. This same person, if they get problem, na Mister D dey run, dey go dey meet o. You go go dey beg am say, "Chair, chair, help me, help me." This same person na go dey record them. Missus Recorder, when you record this, wa gbon. Saba, God dey vindicate me o, Baba, we say legbe me. The more they dey lie on me, the more God dey bring something to expose their nyash. Bless me. God dey expose them. They call you, you drop your phone, they record man, big men. They record them because they wan hear everything wey they dey talk. If you no get guilty conscience, wetin you wan hear for? You were not even there, but you drop your phone for there, you dey record them. You dey record them. That means nobody is safe with you. You see, even our puppies, all those bingo wey dey talk. You see, as she talk and say, nobody talk, Risha. They all dey help her dey talk. Una hear am? But una go come carry live video, una go dey insult people wey no even concern. But she talk am right now, say nobody talk, reach her, nobody. Nobody talk. If she say make she talk for live video, say no presenter talk, reach her. But the same puppies wey she dey puppies, na dem go come see dey carry live video, come to dey insult people. Awu wa ma gwan se yen, abe bingo. Kita ne ma kan, wa gbo kwa ke kan, wa gi me ticket, na ya fi on ma e. Na your day una house dey talk for back of camera. Why me ticket na ya fi on ma e? Kita ne ma kan, wa ya fe kin. Omo ta mu wa gi, wa ma gwan se yen. But una dey form Odunga say na una talk pass. Wa gwan se, wa own wa gwan ne. Or you know ya taiba, wa ma gwan se yen. Or we no presenter no gwan se yen, gwan so wa ya fe. I was zuwa, we ma, wa ne gbe ma oko. Abe kita ne ma kon, abe bingo. Whiskey, whiskey, bingo, bingo, bingo. Amen, John. Abe bingo. Otayo ani ba wun gwan so wa. Uwa wo pa ma gwan se yen. So ni wa wa ta ni e rubbish wa wa ta lo. Ọmọ no nye matter where. Owi ye gwan so wa, ye gwan so wa be bingo. Abe kita ne ma kan. Easy Concept people, what's up? You guys are just looking at me. To old na good thing na. No say as you mumu. If you go let your mama come live video like this without enough do filter. Ete, ọmọ no mi e, ọmọ ma mi e, conversion mu e. E dey owunu. That no make up, you no do filter. Now so person dey old. Me wey fine here, fine girl. You can pay. They give una injection. Una no dey call am Mama Joy again. Una dey call am Akugbe na be her name or Iye Lola or any. Iye Lola or Akugbe. One ge SOS Ilaja. We live video when me Ilaja. And that guy is on a egu ni awie na song. A breakfast show no. Imam we make up your face. Imam anything. Yeah, Ilaja me I like conversion momo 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 na that beer. If you come out like this, if you how happy, go dey vomit. Ahi abi. Ahi Elijah, when you Elijah now. Fear go let am. Hey, try am now. See am. Black beauty. See am. See skin dey glow like milk. Skin glowing like milk. See. See my skin. My YouTubers, you see my skin glowing fresh. I no get level. I no get level for nose o. Ogiye, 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 no, no, no. Ogiye, ogiye. That person wey call me is the sugar. The person know me well well. Views away is the sugar. Yeah, love. Thank you so much. I do ata, yes, on water, no ma gba do well well, yeah, ugly, come, mabe, mabe, SOS, the one of your message. Azara. Abe puppies, abe bingo. Thank you so much. If yes, abe is the sugar the star girl. Ah, that one don't do like this. Be this one, which kind of face be that one? I don't like that face on my live stream. Onana Tiwa, I go block you. Don't do that face for me, I don't like it. Oh, Joy say we like you like that. Thank you so much. God will bless you now. So guys, more audios are coming. This thing, except say SOS, tell her puppies make they enter house. Without makeup, you are beautiful, my lady. Thank you so much. God will bless you. Except I go, whether na Tiwa, I go ban you from this thing. I don't like the emojis you're dropping. It's not nice. It's not beautiful. It's ugly. Ugly emojis. You want distract me. So that if I click the emoji, go come carry me, go my live video go come pause. I know una style. I go leave, but if I finish, I go delete am. You know, for you, I get brain pass una. Thank you so much. Say you are very beautiful, Deborah West. Yeah, mo say o, na korion. Ave, ole maki we me. Maki ro pa ro, ba mu maki ye we de, see. See, no mark. Oya aki ewe no eba, maki ye, maki solo lele, na ya vin ebo ye gbe, na ya vin ukun ye gbe, me na vin na se efa ye la ye gbe. Thank you so much, Favor. Efa ye la ye gbe. Ya aki ewe no, ya vin no, vin no, vin no, vin no. That day wey when I have go beg am, fresh one just dey there, fresh one. Like he when he ba wa gbon na, ikpoku wa kiana no na wa rule more than yourself. You guys are running more than yourself. You are running up and down. Vinemi lelegbe, my man of working in Nagbon. And in Nagbon, in 1 o'clock in this life wey just short, so wey nothing dey. Now you dey carry stress for yourself. Stop stressing yourself, girl. All right, guys, I come to the end of this live stream. My YouTubers, I'll see you guys later in the evening for another very ogbonge dinner show. It's not a weekend now. We go bobo am this weekend. Ebode. I love you all, my YouTubers. God bless you. Please give me likes, give me thumbs up, and you can also support me super chat. I love you all. And to my amazing Facebookers, I love you all. I appreciate you for coming to my live stream. God go bless all of una for me. He go bless all of una nyafu nyafu. Wa we se begbe me. I'll see you all pretty later in the evening. I get plan. The way I take get plan yesterday now. If una dey code yesterday, I get plan yesterday. That yesterday evening plan. Now see say e work. I scatter one person live video. I break am down. I drop in views to no nothing. I carry all in views. I get plan. So I see you all later. God will bless all of una for me. Always stand for the truth. You see black, call it black. You see white, call it white. Not say because say you love me, you no tell me the truth. That means you don't love me. If you love me, if I dey go wrong, tell me the truth. Me and you go lay argue. We go argue to re-argue to whatever. It doesn't really matter, provided we come to a conclusion. Okay? So now that one really, really, really matter for the whole thing. So I love you all, and God loves you more, and stay blessed. Stay connected to Izzy Omori. Don't forget to follow my page. Oh. Follow my page, share my post, like, comment, support me with stars. I need that. And they never monetize my page. And that stars now say they enjoy myself, now say they suburb. So support me with stars, and God will bless you richly. God will bless all of una. Thank you guys. Thank you, thank you, thank you, thank you so much. I love you all. See you, see you, see you later. Kisses. Bye bye.